Shvngbe kaq svng pà mvrá dini rá tiqkvt jø̀msírì taqkèní vdè pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. Shvgùn Zaywà buk 55 tut 22 cì yv́ng, nà døngjá nø Gvray yv́ng dènàshì, wekvt angí nà svng tuq èbù daqe. Shànshér rì svng angí kadvgvp gø vjv̄nshì màdvzv́rò. Esaya lèga 41 tut 1 cì yv́ng, mèsvrèní ngà nø nà nvng tiqdø v̄le, nvrø̀m mèbungní ngà nø nà Gvray ǿngàe. Ngàí nà svng nònggùn dèkv́ng nø nà svng dvbvnglv́m íe. Ngàò jòr we vbv̀ng wurrí nà svng tuq bùlv́m íe. Shvgùn Zaywà buk 62 tut 6 cì yv́ng, ngà lúngdø̀ng nvng ngà gø̀nshaq dvtut nàshú nø ang wa íe. Ngà dvkøp shvrà zízv̀ng zùng nø ang í rvt ngà mvjv̀rshø̀l lúng. Màtí lèga 11 tut 28 cì yv́ng, vlíshì we døngjá èrínøng nø mèjòrnøng rì namaqí ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng nv̀rshì dvzv́r laq nìni. Esaya lèga 43 tut 2 cì yv́ng, tìrì taq namaq èléshìnøng nìgø ngà nø nà nvng tiqdø v̄llv́m íe. Rvmè tì taq èléshìnøng nìgø mèlv́ngké lóngnøng, svmi dvhøhø èléshìnøng nìgø mènuke lóngnøng, svmi mvlv́ngí gø mènàkvt lóngnøng. Shvgùn Zaywà buk 118 tut 14 cì kèní 16 cì hø, Gvray nø ngà nònggùn nvng zaywà í nø ngà chutchv́ngshú íe. Døngmvnrì angmaq zungrì taq nø dvbù we nvng chutchv́ng lún we kàshaq vkìe. Gvray ang vbv̀ng wur nø vhv́ng dø shvringshaq íe. Gvray ang vbv̀ng wur nø nònggùn jùr we dvtv̄nòe. Dvni jø̀msírì ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.